Þannig að þá geta fá svona undirbúmsferð, sko, æfingarferð. Þetta er bara eins og þegar maður hérna, eins og þegar fór til tunglsins. Fórum við svona í nokkra svona simulatorferðir. Já, ok. Þetta er spáðið að versta að fara til tunglsins. Mist verða að vita hvað ég að fara að gera, heldur en á það. Já, ok. Can I do a countdown now, so yeah, we can try that one? Líkur alveg úr þeir núna. Ríkur úr mér og stressa. Ready? Yep. 3, 2, 1. Ah! Oh! Ok, shit, bara yfir þetta. Nei! Oh! Fuck! Þetta er spennan. Oh! Shit! Við fórum yfir turnana, langt ég, við erum ennþá yfir þeir, sko. Wow. Stóð já, þetta er náttúrulega það sem ég veist að skella. Já, er þetta við? Vinnur saman í þessu. Ég get líka gert svona. Já. Vá, wow. Svo þarf maður að horfa líka niður sem að sjá hvað við erum hátt. Við sjáum garðin hérna, það er alveg fullt að tækja með þessu. Sundlegar og tótt. Já, þannig fansbött. Já, nei, hérna, svo besta, varsunnibölda hérna að vestra mun. Já, þessi sem maður er búin að vera að lokka þér í 7 ár. Já. Ég fekk smá í... Þetta er fansbott þarna, sko. Já, ok. Nei, þetta er vassanirbjörn þarna, en þetta er... Nei, sorry, ég veit ekkert hvað er þetta. Nei, það er út á stressi. Heru, þessi fannst mér miklu betri. Það var að... Við fórum sko áðan, fórum við upp að turnunum. Núna fórum við törvert yfir það. Já, ég veit að ég sá það, en máli var að mér varst að vanda á hann þegar við snerust í kúl, ef við snerust í hringi. Mér varst að vanda. Þetta er velkominn. Ég er bara mjög sáttið við þetta. Það er skemmtilegt. Þú mátt svo velja lita á við spjarnapinn. Mjög bleikan, grænan eða bláan. Mér var bara ekki alveg sama þegar ég held að hann slitna. Já. Til að lína slitna? Nei, já, það var eins og við erum að fara upp brúsur. Svo glemd hann að haka í þetta neðs og við skjótast upp.